Ngwipyaw hkam ja ai nhtoi rai u ga. Shalom. Yawng hpe shakram dat ai. Lawu ga ginwang Muna Komiti kaw nna woi awn ai online mungga lamang hta, Karai Kasang a asak hkrung ai, tengman ai mungga hpe htawn tsun lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn nngai law. Lawu ga ginwang gaw 50 ning ngu ai ja Jubili hkrun lam de hkawm nga ding yang re ai ten mung rai nga mali ai re. Ndai zawn, ja Jubili sasana hkrun lam hkawm nga ai ten hta, lawu ga ginwang Lagaza gaw, grau kaba ai amu, Yawhan daw kaba 14, kaji 12 hpe mahta let, hkum dingnum sasana rawt jat kaba wa hkra shakut shaja nga ai re. Grau kaba ai amu hpe tangdu mangan nga hkra galaw gun hpai sa wa lu na matu, Chyum laika Roma daw kaba 8, kaji 36 kaw na 37, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika lahkawng, 2 Korinhtu daw kaba 6, kaji 10 hte, Yawhan daw kaba 1, kaji 1, Yawhan daw kaba 8, kaji 32 ni hpe mahta nna, mungga balen ngu ai ga baw hte n-gun atsam jawm la sa wa ga. Karai Kasang a mungga hpe hti na re. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 8, kaji 36 kaw na 37. Na a jaw e, anhte shani shagu sat kau ai hkrum ga ai. Sat na san da ai sagu hpe zawn, anhte hpe nawn da mi ai, nga nna ka da nga ai hte maren, tsinyam tsindam, asu atsam, zingri zingrat ai, hku hku hpang gara ai, singgu krin ai, shoi hpa hkrit hpa hte ri nhtu hkrum yang she, jahka kau lu na mi ni? N rai law, anhte hpe tsawra nga ai wa a majaw, ndai yawng hte hpe anhte grau nna hkap dang kau lu ai ni rai ga ai. Matut nna, 2 Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika, 2, daw kaba 6, kaji 10, 2 Korinhtu daw kaba 6, kaji 10. Adup achyin hkrum ai ni zawn rai timung, n si n mat ai ni, yawn hkyen hkrum ai ni zawn rai timung, tutnawng e a kabu nga ai ni, matsan mayan re ai ni zawn rai timung, masha law law hpe shalu jasu chye ai ni, hpa n lu ai ni zawn rai timung, yawng mayawng hpe madu nga ai ni rai nga ga ai rai nna, Karai Kasang a bungli daw ai sara ni rai nga ga ai gaw, lam shagu hta anhte hkum marai dan nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai chyum mungga gaw, kasa Pawlu, Karai Kasang a sasana magam bungli, grau nna gaw, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga sasana htawn tsun ai gun hpai ai ahkying ten hta, shi hkrum hkra lai wa sai, tsinyam tsindam shoi chyum ai, zingri zingrat hkrum ai, ndai zawn re mahkrum madup kaw nna pru wa ai Karai Kasang a mungga ga si ni rai nga mali ai re. Ndai zawn re zingri zingrat ai, shoi chyum ai, du hka tsinyam amyu myu hkrum hkra ai lam ni, ndai lam ni hkrum hkra lai wa sai rai timung, kasa Pawlu tsun lu ai gaw, Hkristu a tsawra ai hta na, anhte hpe kadai wa mi jahka kau lu na a ta, nga na shi gaw, ndai mungga hte bai tsun lu ai lam gaw, dai ni kasa Pawlu zawn, anhte mung, Madu a mungdan sasana, magam bungli gun hpai sa wa ai ahkying aten hta, kasa Pawlu zawn, mayak mahkak, tsinyam tsindam, shoi chyum ai, hku hku hpang gara ai lam amyu myu, anhte hkrum hkra ra na re, hkrum nga ding yang pyi rai nga sai, nkau mi gaw. Ning re ahkying ten hta, kasa Pawlu zawn, anhte tsun lu na matu gaw, anhte langai hkrai a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang a asak hkrung ai mungga balen rawng ra na re. Yawhan a laika daw kaba 1, kaji 1 hta, shawng ningpawt e mungga nga ai. Dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai rai nna, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Matut na, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 8, kaji 32 hta, dai tengman ai mungga balen, dai ni anhte hta rawng nga ai rai yang, rawng yang, Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga balen anhte hta rawng ai rai yang, anhte byin hkrum hkra wa ai mayak mahkak tsinyam tsindam mahkra hpe anhte dang lu na, manga lu na, ngu ai lam hpe dai tengman ai lam gaw nanhte hpe shalawt dat na made ai, nga na, mungga gaw dai ni anhte hpe shadum nga ai, n-gun jaw nga ai, lam madun nga ai re. Chyum mungga hta anhte yu mat wa yu shaloi gaw, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 19 hta anhte Zake a lam hpe mu lu ai re. Zake gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga balen hte garai n hkra shi yang, garai n hkrum shi yang, shi a sak hkrung lam ni gaw mawp lu mawp sha ai, masu magaw ai, n ding n man ai hku na shi mungkan a sutgan ja gumhpraw ni hpe mahkawng da ai lam hpe anhte mu lu ai. Rai timung, shi a sak hkrung lam hta ndai tengman ai mungga balen, Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga balen hte hkra ai shaloi, mungga balen shi a hkum hta shung wa ai shaloi, chyung wa ai shaloi gaw, shi hkam la da ai, shi lu la da ai ja gumhpraw chyen mi hpe, matsan mayan ni hpe jaw kau na, langai ngai hpe maw sha hkrup ai rai yang pyi, htam mali bai wa na, nga na, mungga hta anhte mu lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai lam ni gaw, dai ni anhte a sak hkrung lam hta grau na gaw, dai ni anhte Myen mungdan kata hta byin taw nga ai lam ni, anan hta akan rai na, grai yak hkak jam jau, kyit dut hkrum taw nga ahkying aten hta, dai ni Karai Kasang a tengman ai mungga balen, dai ni anhte hta rawng ra na re. Rawng yang she, dai ni anhte gaw galai shai wa ai, mai kaja lam de galai shai wa let, mai kaja ai sak hkrung lam, grau kaja ai sak hkrung lam, grau kaba ai magam bungli ni hpe anhte shachyen shaja lu ai ni tai wa na re. Dai re majaw, dai ni anhte kamsham ai hpung masha shagu gaw, Hkristu a mungga balen anhte rawng ai ni, Hkristu a mungga balen hkam la lu ai ni tai let, grau kaba ai magam bungli hta anhte galaw gumhpai awng dang lu ai ni tai sa wa ga. Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw ai hku re, chyeju kaba sai.